J'imite le brame du cerf depuis bientôt 40 ans avec différents instruments. J'ai commencé avec un seau en plastique, ensuite il y a eu un tuyau simple en PVC qui a très bien marché pendant 20 ans, et depuis que je participe au championnat de France et d'Europe, j'ai appris à utiliser d'autres appeaux, comme ces appeaux en bois articulé qui permettent de bien moduler les sons.